Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih. Yiem naaiv zaang mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux goiv hnyouv nzuonx zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Ging-Sou yiem Lugaa Sou 15 zaang, yiem 11 mingh taux 24 yiemc. Lugaa Sou 15 zaang, 11 yiemc mingh taux 24 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yesu aengx gorngv, Maaih laanh mienh maaih i dauh dorn. Dorn-faix gorngv mbuox ninh nyei die, Aa die aah! Die paaiv bun yie nyei buonc jaa-dingh tov ih zanc bun yie oc. Ninh nyei die ziouc zorqv ninh nyei jaa-dingh ga'naaiv daaih bun nqoi ninh mbuo i muoz mi'aqv. Nqa'haav i ziex hnoi hnangv, dorn-faix ziouc zorqv ninh nyei buonc maaic benx nyaanh daaih gapv zunv dorh jienv cuotv deic-bung go-go nyei mingh. Taux norm deic-bung, ninh yiem wuov la'guaih zaaux nzengc ninh nyei nyaanh. Zaaux nzengc nyaanh wuov zanc yaac doix jienv ninh yiem wuov norm deic-bung buangh zuqc domh huaang domh ngorc. Ninh nyei nyaanh yaac dangx nzengc mi'aqv. Ninh ziouc gan dauh wuov norm deic-bung nyei mienh zoux gong. Wuov dauh mienh paaiv ninh mingh ndeic goux dungz. Goux gau dungz, buatc dungz nyanc dopc kuqv. Ninh za'gengh oix nyanc haic aqv, mv baac maiv maaih haaix dauh bun haaix nyungc ninh nyanc. Zoux gau, ninh hnamv nzuonx, jangx zuqc yie nyei die nyei bou mbuo, lungh donx ninh mbuo nyanc liuz hopv liuz, zungv corc maaih zengc nyei. Yie yiem naaiv oix zuqc ngorc daic. Yie oix nzuonx mingh mbuox yie nyei die, Aa die aah! Yie ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz die. Yangh naaiv jiex yie maiv puix die nyiemc yie zoux dorn aqv. Yie tov meih funx yie se hnangv yietc dauh meih nyei bou nor oc. Ninh ziouc jiez sin cuotv jauv nzuonx ninh nyei die wuov. Nzuonx gau, corc leih go deix nyei. Ninh nyei die buatc, zieqv duqv ninh nyei dorn aqv. Za'gengh korv-lienh haic ziouc tiux mingh taux, qam jienv ninh nyei dorn zom. Ninh nyei dorn gorngv, Aa die aah! Yie ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz die. Ih zanc yie zungv maiv puix die nyiemc yie zoux dorn aqv. Mv baac ninh nyei die heuc ninh nyei bou mbuo nqongh mingh zorqv nzueic jiex wuov deix lui-ndaauv daaih tengx ninh zuqv jienv, aengx zorqv buoz-ndoqv nzaeng daaih tengx ninh dangh jienv, heh yaac zorqv daaih tengx ninh daapc jienv. Oix zuqc aengx mingh zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daix daaih, mbenc daaih nyanc houc ninh, weic zuqc yie naaiv dauh dorn daic mingh aengx nangh daaih, dingx laaih mingh aengx lorz buatc daaih. Zuangx mienh ziouc jiez gorn houc ninh aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv. Mbuo juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac gorngv jienv jiex daaih. Yiem naaiv douc Ging-Sou, Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv taux yietc dauh dorn-faix maiv muangx die nyei waac, heuc ninh nyei die zorqv jaa-dingh bun nqoi ninh caux ninh nyei gorx. Weic naaiv ninh nyei die ziouc ei jienv ninh oix nyei, ziouc bun nqoi jaa-dingh zoux i buonc, bun buonc ninh, bun buonc ninh nyei gorx. Naaiv dauh dorn-faix, dongh ninh duqv daaih nyei buonc, ninh ziouc maaic nzengc benx jaax-zinh, dorh mingh longc nzengc. Ei Ging-Sou waac gorngv, la'guaih zaaux nzengc ninh nyei nyaanh. Doix ninh liuz zinh nyaanh wuov zanc, wuov norm deic-bung ziouc buangh zuqc domh ngorc. Weic naaiv ninh oix zuqc zoux gong bietv nyanc. Ninh tengx wuov norm deic-bung nyei yietc dauh mienh zoux gong, wuov dauh mienh paaiv ninh goux dungz. Dongh ninh mingh uix dungz nyei ziangh hoc, buatc dungz nyanc dopc kuqv, nyanc duqv kuqv gau, zoux ninh haiz oix caux jienv duqv nyanc, mv baac maiv maaih haaix dauh bun ninh nyanc. Wuov zanc ninh ziouc hnamv nzuonx yiem ninh nyei die nyei biauv maaih nyanc maaih hopv, nyanc liuz hopv liuz corc maaih zengc. Ninh ziouc dingc hnyouv ninh oix nzuonx die nyei biauv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun die, yaac oix tov die nyiemc ninh zoux yietc dauh bou hnangv, maiv gaamv hnamv gorngv oix die aengx nyiemc ninh zoux dorn aqv. Maiv daan kungx hnamv hnangv, ninh za'gengh jiez sin cuotv jauv nzuonx ninh nyei die nyei biauv. Nzuonx gau, nzuonx aav lamh taux biauv nyei ziangh hoc, corc leih go deix nyei, ninh nyei die buatc ziouc zieqv duqv ninh nyei dorn, ziouc tiux mingh taux qam jienv ninh nyei dorn nor zom, weic zuqc ninh a'hneiv haic. Naaiv dauh die ziouc heuc ninh nyei bou mingh zorqv nzueic jiex nyei lui daaih bun naaiv dauh dorn zuqv jienv, aengx heuc ninh nyei bou mingh zorqv junc jiex nyei ngongh dorn daaih daix, weic a'hneiv ninh nyei dorn, weic houc ninh nyei dorn nzuonx, weic zuqc ninh nyei dorn hnangv daic mingh aengx nangh daaih, dingx laaih mingh aengx lorz duqv buatc daaih. Mienh muoz aac, mbuo ih jaax hnoi yaac hnangv naaiv dauh dorn-faix nor, mbuo mingh dingx laaih, mbuo dingx laaih mingh, mbuo leih go Tin-Hungh. Mbuo ei mbuo nyei apv eix, ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, mbuo ziouc dingx laaih mingh, mbuo leih go Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv se ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc-dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, yietc dauh mienh oix goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Tin-Hungh nyei hnamv nor, oix zuqc zieqv duqv ninh dorngc. Da'nyeic ginc, oix zuqc damv hlo gaamv nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Da'faam ginc, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'yietv ginc ndaangc, gorngv taux yietc dauh mienh oix goiv hnyouv nzuonx daaih zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, oix zuqc hiuv duqv ninh mingh dorngc. Ging-Sou yiem 12 yiemc mingh taux 17 yiemc bun mbuo duqv hiuv, naaiv dauh dorn-faix ninh maiv muangx ninh nyei die nyei waac, heuc ninh nyei die maeqv nqoi jaa-dingh bun buonc ninh. Nziex gorngv bun nqoi daaih, ninh ziouc maaih hnyouv qaqv zunv hnyouv zoux nyanc zoux hopv, weic uix ninh nyei die, goux mangc ninh nyei die. Mv baac Ging-Sou Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv naaiv dauh dorn-faix maiv zeiz zoux hnangv naaic nor. Ninh heuc ninh nyei die bun nqoi jaa-dingh daaih, ninh ziouc zorqv mingh maaic nzengc, duqv nyaanh daaih, ziouc dorh nyaanh mingh saau lungh ndiev, la'guaih zaaux nzengc mi'aqv. Mienh muoz aac, se gorngv mbuo zoux maa zoux die nyei mienh, yie sienx gorngv mbuo maiv maaih haaix dauh oix mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv zoux hnangv naaiv dauh dorn-faix nor zoux. Daaux nzuonx mbuo oix mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv muangx mbuo zoux die maa gorngv nyei waac. Mbuo yietc zungv sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei kuv dorn kuv sieqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh benx mbuo nyei Aa Die. Weic naaiv mbuo nyei Aa Die yaac maiv oix mbuo maiv muangx ninh nyei waac. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc maaih mienh camv maiv oix muangx Ging-Sou donv nyei waac, maiv oix muangx Ging-Sou mborqv njaaux, maiv oix muangx Ging-Sou zorc. Zoux haaix nyungc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, ei ganh nyei fiem-fingx dorh, gunv zoux ziouc gunv leih go Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Yiem naaiv dauh dorn-faix, ninh dingx laaih mingh, ninh dorngc ninh nyei die mingh. Ninh mingh yiem jienv ganh norm deic-bung, ninh haiz kouv nyei ziangh hoc, ninh ziouc hiuv duqv ninh zoux dorngc ninh nyei die, zoux dorngc Tin-Hungh, ninh ziouc hnamv nzuonx aqv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, maiv gunv meih zoux yietc dauh kuv mienh, meih zoux yietc dauh hnyouv longx nyei mienh, mv baac yiem Tin-Hungh nyei m'zing buatc, yiem Tin-Hungh nyei mangc, mbuo mouz dauh mienh se benx baamz zuiz nyei mienh hnangv. Mbuo leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Weic naaiv maiv maaih haaix dauh puix duqv yiem tin-dorngh guoqv. Ih jaax hnoi Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo nyei Aa Die, yaac oix mbuo hnangv naaiv dauh dorn-faix nor hnamv nzuonx, wuotv mbuo nyei hnyouv nzuonx, goiv yienc mbuo nyei eix nzuonx daaih zimh lorz Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo haih zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, haih zipv duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Da'nyeic ginc, oix zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo oix zuqc zoux daamv hlo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Ging-Sou yiem 17 mingh taux 21 yiemc bun mbuo hiuv, naaiv dauh dorn-faix, ndaangc ninh maiv muangx ninh nyei die nyei waac, ninh mingh dorngc, ninh haiz kouv daaih, ninh ziouc hnamv nzuonx. Ninh ziouc jiez sin cuotv jauv nzuonx, nzuonx taux mingh nyiemc zuiz bun ninh nyei die, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo buatc naaiv dauh dorn-faix, ninh maiv dingh njiec yiem hnamv nzuonx hnangv, mv baac ninh maaih daamv hlo nyei, ninh ziouc jiez sin daaih cuotv jauv nzuonx ninh nyei die wuov. Nzuonx taux ninh ziouc gaamv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, gaamv nyiemc zuiz bun ninh nyei die. Yiem seix zaangc, mbuo baamh mienh, mbuo mv maaih haaix dauh dunh yunh duqv. Weic naaiv, yie caux mbuo mienh muoz, mbuo maaih dorngc, mbuo maaih piaatv. Dongh mbuo piaatv, mbuo dorngc mingh nyei ziangh hoc, longc jienv jiex se mbuo oix zuqc huin mbuo nyei hnyouv, hiuv duqv mbuo dorngc, mbuo oix zuqc nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Gorngv hnangv naaic, maiv zeiz mbuo nyiemc zuiz bun Ziouv, Ziouv guangc nqoi bun mbuo liuz, mbuo aengx zoux jienv zuiz mingh. Se gorngv yietc dauh mienh zien ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, hnyouv mun taux ninh zoux nyei zuiz nor, yie sienx gorngv ninh maiv aengx baamz jienv zuiz mingh aqv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Yo^han da'faam zaang gorngv nor, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Zoux daamv hlo, gaamv nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun gorx-youz, naaiv se longc jienv haic. Mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nyei fiem-fingx, dorn-jueiv za'gengh aqc duqv nyiemc zuiz bun diex maac, diex maac yaac za'gengh aqc duqv nyiemc zuiz bun dorn-jueiv. Dorn-jueiv hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc diex maac, mv baac ninh mbuo maiv maaih daamv gaamv nyiemc zuiz bun diex maac. Ninh mbuo haiz nyaiv, ninh mbuo haiz maiv maaih doic. Zoux die maa nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih camv nzunc mbuo zoux dorngc dorn-jueiv, mv baac mbuo maiv gaamv nyiemc zuiz bun dorn-jueiv, weic zuqc mbuo maiv zoux guenx. Hnangv naaic nor gaax linh jienv doic jiex doic, taux ih zanc gorngv taux dorn-jueiv nyiemc zuiz bun diex maac fai diex maac nyiemc zuiz bun dorn-jueiv, yiem Janx-Zei Guoqv nyei Iu-Mienh nor, naaiv norm gong nor gengh haiz aqc haic. Mienh muoz aac, mbuo yaac maiv zeiz zoux hnangv zieqv maiv duqv mbuo dongh zoux dorngc nyei mienh. Weic zuqc yiem laangz zong doic, mbuo gapv mbuo nyei a'nziaauc doic, fai mbuo gapv kaeqv mienh, mbuo caqv-bouc nziangc zuqc ninh mbuo, fai mbuo mingh haaix caaiv zuqc ninh mbuo nyei heh, fai mbuo kuatv diqv dien ninh mbuo nyei lui-houx hopv, mbuo ziouc ziex joux nyei tov zuiz. Caux ga'nyiec nyei mienh, caux kaeqv mienh, Mbuo gaamv tov zuiz, mbuo gaamv nyiemc dorngc, weic haaix diuc gapv mbuo nyei diex maac, gapv mbuo nyei auv, gapv mbuo nyei nqox, gapv mbuo nyei dorn-jueiv, weic haaix diuc mbuo maiv gaamv nyiemc zuiz? Hnamv jienv dongh duqv muangx haiz naaiv joux waac nyei mienh, mbuo oix zuqc tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo, bun mbuo maaih daamv hlo nyei gaamv nyiemc dorngc. Nqox gaamv nyiemc zuiz bun auv, auv gaamv nyiemc zuiz bun nqox, dorn-jueiv gaamv nyiemc zuiz bun diex maac, diex maac yaac gaamv nyiemc zuiz bun dorn-jueiv. Laanh nyiemc zuiz bun laanh, naaiv se Ging-Sou donv. Naaiv se za'gengh longc jienv haic. Weic naaiv, Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc laanh nyiemc zuiz bun laanh, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Se gorngv nqox zoux dorngc auv, mv baac maiv nyiemc zuiz bun auv, kungx mingh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, gaux aqv fai? Yie sienx gorngv maiv gaengh gaux. Yie yaac sienx gorngv, nqox zoux dorngc auv liuz, nqox nyiemc zuiz bun auv yaac fih hnangv nyei nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Auv caux nqox yaac fih hnangv, dorn-jueiv caux diex maac yaac fih hnangv, diex maac caux dorn-jueiv yaac fih hnangv. Oix zuqc laanh nyiemc zuiz bun laanh. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv jienv jiez daaih, naaiv dauh dorn-faix ninh hiuv duqv ninh dorngc liuz, ninh ziouc daaux nzuonx daaih, gaamv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, gaamv nyiemc zuiz bun ninh nyei die. Ih jaax hnoi maaih camv mienh maaih daamv zoux zuiz, mv baac mv maaih daamv nyiemc zuiz. Naaiv nyungc mienh maiv haih zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Ei mbuo mangc, ih jaax hnoi sienx Ziouv nyei mienh gunv zoux gunv camv jienv faaux, maiv gunv yiem haaix fingx yaac baac. Liuz mbuo mangc nzuonx, namx hnyouv nyei mienh, cuotv Ziouv nyei mienh, yaac maiv zeiz gorngv maaih zoqc. Naaiv deix mienh, ngamv coqv ninh mbuo maiv gapv zunv zoux leiz-baaix hnangv, guangc yietc norm, i norm, buo norm, gunv guangc gunv guenx, guangc mingh guangc daaih, ziouc nyaiv maiv daaih gapv zunv buoqc zaangc ceng Ziouv aqv. Mienh muoz aac, maiv dungx nyaiv tin-dorngh, horpc zuqc nyaiv deic nyuoqc hnangv. Maiv dungx nyaiv Tin-Hungh nyei hnamv, horpc zuqc nyaiv Saadaan guv guaax nyei za'eix. Weic naaiv, oix zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh se oix zuqc maaih daamv hlo gaamv nyiemc zuiz. Naaiv se da'nyeic ginc mbuo juangc jienv fei fangv jiez daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ndaangc oc. Maaih dauh yungz dingc naaiv mingh, ninh nyei ziouv ga'fei haic, ziouv cuotv mingh lorz wuov zungv caux wuov deix longx. Yietc zungv yungz guangc jienv wuov, cuotv mingh lorz wuov dauh yungz, lorz buatc daaih ndamv jienv nzunc ziouc a'hneiv haic. Yiem tin-dorngh Ninh zuiz bun ninh nyei Die, Die buatc Dorn zipv Dorn nzuonx gengh a'hneiv haic. Yiem tin-dorngh hnangv naaiv nor, ninh mbuo gengh a'hneiv haic. Se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv gorngv zuiz, Yesu hnamv lungh ndiev mienh, bun maaih qangx goiv hnyouv sienx, dongh ih zanc Tin-Hungh oix meih nzuonx dingc hnyouv. Goiv hnyouv nzuonx zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuoqc-dorngc, oix zuqc maaih daamv hlo gaamv nyiemc zuiz. Liuz da'faam ginc, mbuo ziouc haih zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Ging-Sou bun mbuo hiuv, yiem 22 yiemc mingh taux 24 yiemc, wuov dauh dorn-faix ninh nzuonx daaih, ninh ziouc duqv ninh nyei die a'hneiv, duqv ninh nyei die zorqv nzueic jiex wuov deix lui bun ninh zuqv jienv, yaac daaix junc jiex wuov dauh ngongh dorn daaih houc ninh. Aengx maaih mbuo ni, se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih zimh lorz Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac fih hnangv nyei haih zipv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo. Wuov dauh dorn-faix duqv zuqv nzueic jiex nyei wuov deix lui, yaac duqv ninh nyei die daaix junc jiex wuov dauh ngongh dorn houc ninh. Se gorngv mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac fih hnangv naaiv dauh dorn-faix nor, duqv ninh nyei die guangc nqoi ninh nyei zuiz, duqv ninh nyei die hnamv ninh, duqv ninh nyei die aengx heuc ninh zoux dorn. Weic zuqc ninh maiv puix zoux dorn nyei mienh, ninh ganh hnamv ninh yaac gorngv ninh maiv puix zoux dorn. Ninh oix nzuonx mingh tov ninh nyei die bun ninh zoux bou, weic yiem ninh nyei die nyei biauv fu-sux ninh nyei die hnangv. Mv baac ninh nyei die nyei hnamv za'gengh ndaauv haic, jangv haic, guangc nqoi bun ninh nyei zuiz, aengx zipv ninh nzuonx daaih benx dorn, hnangv maiv gaengh maaih haaix nyungc sic cuotv nor. Mbuo yaac fih hnangv naaiv dauh dorn-faix nyei. Mbuo ei mbuo ganh nyei oix, ei mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei, liuz mbuo ziouc dorngc Ziouv Tin-Hungh, mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, mbuo maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ziouc doix dingx laaih nyei mienh yaac dorngx daic mi'aqv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo, bun mbuo maaih diuh jauv haih biaux duqv ndutv zuqc daic nyei qaqv, se dongh jiex Ziouv Yesu nyei maengc. Weic naaiv, se gorngv mbuo maiv gaengh zien-zien nyei sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Tin-Hungh nyei hnamv, oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Se gorngv sienx liuz mv baac namx hnyouv cuotv Ziouv Tin-Hungh mingh, liuz gaanv aengx goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndaauv haic, oix lungh ndiev maanc mienh dauh dauh duqv njoux. Mv baac Ziouv maiv caangv mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx, se dongh duqv bungx nqoi nyei fiem-fingx. Mbuo duqv leiz ginv sienx Ziouv, mbuo yaac duqv leiz ginv maiv sienx Ziouv. Mv baac taux setv mueiz mbuo oix zuqc ndaam-dorng dongh mbuo ginv fai mbuo zoux nyei. Mbuo ginv sienx Ziouv liuz duqv mingh tin-dorngh, fai mbuo ginv maiv sienx Ziouv liuz mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv yiem Baaux Nzung Sou, yiem nzungh nangv wuov, dongh 82 wuov diuh. Naaiv baamh gen nyei jauv kungx maaih i diuh hnangv. Jangv fai hepc gauh longx, sueih meih ganh ginv yangh. Jangv mingh taux douz-koiv, meih nyei lingh wuonh zuqc daic. Hepc mingh taux tin-dorngh, lingh wuonh maaih njien-youh. Weic naaiv, se gorngv mbuo ginv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ceix baengh orn, ceix njien-youh bun mbuo. Maiv daan mbuoqc naaic, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun mbuo duqv yiem wuov tin-dorngh yietc liuz nyei njien-youh, weic zuqc deic nyuoqc Ziouv maiv zeiz ceix daaih bun mbuo baamh mienh, se ceix daaih bun Saadaan caux ninh nyei baeng yietc zungv mienv hnangv. Se gorngv yie caux meih mbuo maiv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo benx mienv nyei mienh, mbuo benx zuiz nyei mienh, deic nyuoqc nyei dorngx mbuo yaac zuqc zoi njiec yiem wuov. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh mbuo benx guai nyei mienh, Mbuo maiv maaih haaix dauh oix yiem kouv nyei dorngx, mv baac haaix dauh yaac oix duqv yiem ngaaic nyei dorngx. Maiv maaih haaix dauh oix yiem deic nyuoqc. Daaux nzuonx dauh dauh oix yiem tin-dorngh. Oix yiem tin-dorngh cuotv liuz kaux Ziouv Yesu Giduc, maiv maaih yietc diuh jauv, maiv maaih haaix dauh Ziouv aengx haih mbuox mbuo, aengx haih dorh mbuo mingh duqv taux wuov. Weic naaiv, hnangv ih hnoi mbuo hoqc daaih nyei hoc-dauh gorngv nor, goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo juangc jienv gorngv jiex daaih buo ginc. Da'yietv ginc se gorngv yietc laanh mienh oix goiv hnyouv nzuonx daaih, ninh oix zuqc hiuv duqv ninh dorngc. Da'nyeic ginc se oix zuqc daamv hlo gaamv nyiemc zuiz. Weic zuqc se gorngv kungx hiuv duqv dorngc maiv gaamv nyiemc zuiz nor, yaac maiv maaih haaix nyungc haih tengx duqv ninh. Da'faam ginc se gorngv mbuo gaamv nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, guangc nqoi mbuo nyei zuiz, zipv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, yaac bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc ndortv deic nyuoqc zuqc siouc kouv. Daaux nzuonx mbuo duqv yiem tin-dorngh yietc liuz nyei njien-youh. Mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Tov yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix yie Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yiem jauv. Tov Ziouv tengx mbuo.